Jan hi a video kahin upload, i sopi teniu dinga kithopina, ana kiholna video chu. Jan hi a chun bank details lang pang ho chu a video a chun kasei tha pon, hiche jeh a chu tunia hi video khat kahin sem kit ahin, abul a pat achaichan nana vet uva ahile aboncha ima jouse akithopi nom hon ihet soh kei diu ahin, hijeh a chun abul a pat achaichan ana ve dingin amasapen in iga kitem uve. Jan hi a video kahin semna, a video kahin upload na chun description a chu ga check leu chun account lang pang ho jouse, ima jouse aumin, chule GPay number jong aumin. Ahivanga chu account chu toh GPay chu hung kibang lou ding ahin, GPay chu account chom ahin, chule khat chu achom ahin. Hiche jeh a chu jong chu ina hetthem diu. GPay chu post a ahin, min jong hung kibang lou ding ahin. Hiche jeh a chu koitabang akithopi nom hon chulai kikah ang chu ina boi lou diu. In kithopi uva, kiphalna khamkham uva in kithopi uva. Chule in kithopina ho chu ina pehlut lang teng leu, video jong in sem kit diu, in upload kit diu, amani jong kihoupina ina nei diu ahi. Hiche jeh a chu koitabang akithopi nom ho jouse in jong kiphalam lou hela in kithopi uva, amani details hebe nom ho jouse in ka phone number jong kakoi in description a chu, hiche a chu WhatsApp a nin hou thei u, call jong nin call thei u hin, chuteng le chu ima jouse amani chanchin abul a pat achaichan nahet soh kei diu ahin, hiche jeh a chu koitabang lung-op kaina nei hon nin contact uva, ikihou uva, chule phattea nahet chet thei u hi ti chu kahin hetsah ahi. Kakipah e le.